Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah September ni 6 zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu ṭangrual in ralhrang kan do tlang thei lo ruangah nehnak co thei lo kan si. Ralhrang 35 an thi. Ralhrang in Tingkan Nginawng ih battalion pahnih an long sal. Ralhrang lamzin hruaitu mi pahnih an kap that. Thailand in an rak kuat tlungmi minung 152 cu ralkap ah an kuat timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Ṭangrual in ralhrang kan do tlang thei lo ruangah nehnak co thei lo kan si. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil kan do tikah ṭangrual in kan do tlang thei lo. Cuih tlunah mah le mah kan kap aw rero bet. Hi vek pawl ruangah nehnak ngaingai hmu thei hrih lo kan si, tiah NLD cozah san lai ih Chin ramkulh Chief Minister Salai Lin Lui in a sim. Minung thazaang cun thazaang malte lawng kan si nain dolet duhnak lungput hnget kan nei ruangah Chin ramkulh zaten zalennak ngah thei dingin kan zuam rero ko nain pawlkom pahnih ah kan kuai ih nehnak ngaingai kan co thei lo. Tufang tlai cu nehnak thawmvang theih ding hman a um nawn lo. Ziangahtile ṭangrual in ralhrang kan do tlang thei lo, tiah tuizing an tuahmi CB sumpai hawlnak ah Salai Lin Lui in a sim. Remdaihnak, lungrualnak, komawksalnak timi cu a tlai ti a um lo. Dothlengnak ah cangsualnak ti fuh lo tete cu a um ko ding. Ziang a va si khalle kan komawksal theinak dingah cun tufang ih thil cangmi kan buainak pawl hi ziangtin kan relfel tlang ding, ziangtin kan relfel le ha kan komawk thei sal dan ding timi kan ruah tlang a ṭul. Himi zawnah hruaitu pawl kan thupit tuk vekin Chin mipi pawl ih mithmai zoh kan thiam khal a ṭul. Mipi duhthlannak kan zoh thiam a ṭul, kan ngai thupit a ṭul. Mah le mah remawk kan duh ngaingai a si ahcun cuih remawknak cu Chin ralkap pawl kut sungah a um ciami a si. CNF, CNA a thupi tuk vekin CC khal a thupi tuk ve. Cutivek thotho in CB khal a thupi tuk ve a si. Remawknak kan duh ngaingai a si ahcun kan hlawhtlin lonak ding san um lo. Chin ralkap veve karlak ah buainak suak bet nawn lo dingin khatlam le khatlam kan ralrin thiam a ṭul. Lungrualnak diktak cu kan kut sung ih um ciami a si, tiah Salai Lin Lui cun a sim. A hlanah khan Chin ralkap pawl a simi CNA, CDF pawl cu ICNCC, CJDC sungah ramkhel lam, rallam thu ah lungrual zetin an rak feh tlang nain lehhnu lam ahcun pakhat le pakhat an thu a hmuh thei nawn lo ih Chinland Council le ICNCC, CB tiin pawlkom pahnih ah an kuai. Cumi hnu ihsin mah le mah karlak do awknak tiang a suak. Ralhrang 35 an thi. Makui ramṭhen Chau khuapi ih Khalaya 13 battalion le Sali peng sung ih Khamaya 416 battalion pawl cu short rocket in an kap ih ralhrang ralkap 35 an thi, tiah Makui ramṭhen Pa Ka Pha drone ralkap ih ṭuanvo neitu Cyrus in a sim. September ni 4 zan nazi 9 le minit 45 ah Chau khuapi ih Khalaya 13 battalion cu mipi ralkap pawl in short range missile pasarih in an kap ih ralhrang ralkap 20 lenglo an thi, hriamhma ngah khal an tam. Khalaya 13 battalion sungah rocket a pasarih rori in a tla ih Khalaya 13 battalion sung ih um Poh peng ihsin rasin pe ih ra tlung motor 90 lak ihsin motor ṭhenkhat an kah siatsak thei. Cutivek thotho in Sali peng hrambun Khamaya 416 battalion khalah short range missile pariat an kap ih paruk an kap lut ngah thei. Hitawk khalah ralhrang tampi an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Khamaya 416 battalion ah hin Kawl ralhrang 100 kiangkap hrawng an um. Khalaya 13 cu minung an tam sawn ih training khal an pe. Porter an suaitak pawl training an peknak hmun a si. A pahnih kom cun hinak hman in mithi an tam men thei. Kan kah hnu nazi 3 luan hrawng lawng ihsin Chau khuapi sung le Irrawaddy tiva tluan ah duty an vak fang. Curuangah a sungah ziangtlukin an buai ti cu a thei thei mai. A pahnih kom in ralhrang ralkap 35 lenglo an thi ih hriamhma ngah khal 35 lenglo an um. Mithi umzat thei an phang tuk ih a zanzan in an phum hngal. Mipi pawl khal ralkap kawngsil ih hrilawknak le an zung kiangkap pawl ah nan veivak lo ding. Nan veivak thotho a si ahcun tuahmawh ngah nan si thei. Cun mai ti theinak zawnten dothlengnak ah in bawm cio hram uh, tiah PDF hotu Cyrus cun a sim. Hi raldonak cu Makui ramṭhen Pa Ka Pha drone ralkap le Chau Takin Phu Laci pawl ṭangrual in an do khawmmi a si ih thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang in Tingkan Nginawng ih battalion pahnih an long sal. Karen ramkulh Myawaddy peng ah mipi ralkap pawl in an lak ngah zomi Tingkan Nginawng hrambun Khamaya 355 le 356 battalion pahnih cu ralhrang in mizan September ni 5 ah an long thei sal, tiah Karen thuthang hram in a sim. Ralkap kawngsil ih Aung Zia Kulam in September ni 5 zing ah khan Ṭawnaw tlaser kiang ihsin Myawaddy peng Kunkali khua ah hmunram nor in an lut ngah ih cutawk ihsin hmunram an rak nor. September ni 5 zanlam ihsin Tingkan Nginawng hrambun Khamaya 355 le 356 battalion pawl an ra thleng ih an long kir sal thei. Tingkan Nginawng cu Myawaddy khuapi luhnak ih um a si. KNLA, Cobra Kulam le PDF ṭangrual pawl in 2024 March thla ni 7 in an nor thok ih April ni 5 ah an lak ngahmi a si. Tingkan Nginawng hrambun Khamaya 355 battalion an lak ṭum ah khan Kawl ralhrang lam ihsin minung 19 an rak thi. Tu ahcun Kawl ralhrang lam in a pahnih in in long kir sal zo, tiah thuthang hram cun a sim. Myawaddy hrambun Khalaya 275 battalion ihsi ra pok hmunram nor ralhrang pawl in an hon nor tlang thei ih Tingkan Nginawng an hong thleng ngah. Culawng si loin Asia lamzinpi ihsin hmunram ron nortu Kawl ralhrang pawl khal an rong thlen thei ve ruangah paralṭha pawl an tuarnat tuk an phang ih Cobra Kulam hotu Major Dabo in dung a sipter, tiah Kawkareik thuthang hram in a sim. Asia lamzinpi Ṭawnaw tlaser kiang ih hrantang Aung Zia Kulam pawl khal an feh tlang ngah zo ih Myawaddy khuapi an thleng zo. 2024 April thla ah khan Mawlamyine khuapi ihsin Myawaddy khuapi ah ni li in kan thleng ding ti ih hmunram rak nortu ralkap kawngsil ih Aung Zia Kulam cu Ṭawna tlang parah kum khat lenglo an hrantang zo. Cutin kan dung August thla ihsi khan mipum an bet aw ih ni 90 sungah Myawaddy kan thleng tengteng ding, camp pawl kan la sal ding tiin hmunram ron nor khal an si. Ralhrang lamzin hruaitu mi pahnih an kap that. Paku ramṭhen Tekung peng sung hmunram nor dingin ralhrang pawl hruaitu mi pahnih cu mipi ralkap pawl in an kap ih an pahnih in an thi, tiah Pi Peng Kulh Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 3 simlam nazi 6 hrawngah ralhrang pawl lamzin hruaitu Yungpin Ṭet khuami Mu Sui le Chaw Ci Tei nupa cu mipi ralkap pawl in nung in an kai ngah nain tlansuah an tum ruangah an kah thatmi a si. Hi Tei nupa hin hmunram nor ralhrang pawl lamzin an rak hruai ih mipi ralkap pawl umnak hmun an rak sim. Bom kamnak hmun pawl khal ralhrang pawl an rak sim ih curuangah vei tam tuk ralrinnak an pe zo nain an cawl duh cuang lo. Anmai ruangah Tekung peng sung ih khuate pawl ah ralhrang in August thla ah khan ṭum thum hmunram an rak nor ih ralthuampi an kap. Inn pawl an nawk kang, mipi neihmi thilri pawl an la, ralkap ṭuan dingin mino pawl an kai. Cumi ruangah mipi ralkap pawl thawn do awknak khal a suak. Hmunram nor ralhrang pawl lamzin hruai nawn lo dingin vei tam tuk kan sim zo. Asinain an thlun duh cuang lo. Curuangah kan kai ih ṭhaten kan hruai lai ah tlansuah an tum bet ruangah kan kah thatmi a si, tiah PDF hotu pa cun a sim. August ni 12, ni 13 le ni 14 ti pawl ah hmunram nor ralhrang pawl in Tekung peng sung ih Yungpin Ṭet khua, Datui Cau khua, Tayet Kai Cu khua, Bukung khua le Ciat Khoi khua pawl an luh cil ih inn an nawk kang ciamco ruangah tualsungmi a thawngtel raltlan in an um, tiah buaipitu pawl in an sim. Thailand in an rak kuat tlungmi minung 152 cu ralkap ah an kuat. Thailand ram Ranong thawnginn ihsin an rak kuat tlungmi Myanmar rammi minung 152 cu ralkap kawngsil in ralkap ah an rak kuat, tiah Kawtawng khuami pawl in an sim. Kan dung August ni 5 zinglam nazi 11 le minit 30 hrawngah khan ram pahnih ṭuanvo neitu pawl in Ranong khuapi Panna veng lawngcolh hmun ihsin mawṭawpi pathum in an rak phur ih Kawtawng khuapi lawngcolh hmun ah Myanmar rammi pawl an hlan aw. Minung 152 lak ihsin mino deuh pawl cu Chaumai khua ih Khalaya 262 battalion lamah mawṭaw in an hei phur ih ralkap ah an kuat. An ra thlen veten mawṭaw in an rak phur hngal ih an hmunpi ah an hei hruai, tiah khuami pakhat cun a sim. Thailand in an rak kuat tlungmi pawl cu ralkap kawngsil in Khalaya 262 battalion ah an hruai ṭheu ih cutawk ihsin Mik, Palaw le Palau ih um training tlawng pawl ah an kuat. Hiti vekin minung paziat an hruai zo ti cu theihban a si lo nain Mino pawl an si ruangah tlen an siang lo, tiah hmunram um pawl in an sim. Kan dung August ni 15 khalah Thailand in an rak kuat tlungmi minung 99 lak ihsin ralkap ṭuan thei cin nunau pawl khal thlah duh loin mipa pawl thawn ralkap ah an rak la, tiah Kawhtawng khuami pawl in an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.